Idroeneuh rumoh lhèe aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balèe meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah hai, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balèe, tapeugah, "Saleh il jahil tina sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureueng malém duek di rambat, ureueng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngat galai. Tapi watèe ikheun pane meunan. Saleh il jahil tina tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Dan tayue kheun tu balèe, ka kheun laju, kheun laju. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang, takheun seungab. Seungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, mata that lom. Mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat teungku, ci kheun, aleh tabaré a, aleh tabaré a. Imeusu blah tadi, "Teungku, kai cok puréh lôn." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob, pulang. Imeusu blah tadi, "Teungku, kai cok Quran lôn." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, kai tarek jakrong lôn." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, litoh ié, icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi sôk bak ulèe, itreun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teuh balèe, tapike rot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban ta eu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe jih neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié angku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itu. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, juga kepada Bapak Mukim geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, geutanyoe alhamdulillah malam nyoe berada dalam saboh malam yang sangat luar biasa, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka talakée bak Allah, "Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan." Beuneubi lé Allah keubeureukadan dalam buleuen Sya'ban dan beugeupeutroh geutanyoe lé Allah beutroh dalam buleuen Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah, Alhamdulillah, gampông geutanyoe, gampông Beurangong nyoe sangat luar biasa. Le that keuleubihan nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Peue ta keuleubihan nyang peurtama, keuleubihan lam gampông geutanyoe, di saát Nabi watée neu-Isra dan Mi'raj. Nan deungoe droeneuh mi? Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, watée Nabi troh bak aras, bak langét nyang keutujôh, Nabi geutanyoe neukalon keunoe u bumoe. Watée neukalon keunoe u bumoe, deuh cahaya di bumoe nyoe na cahaya nyang bisa teumbus ban tujoh lapéh langét. Na teumpat nyang beucahaya, cahaya jih teumbus ban tujoh lapéh langét. Aci takalon na teumpat nyan lam gampông geutanyoe peue hana. Nyang peurtama, teumpat nyang na cahaya, cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét, itulah masjid. Masjid. Al-masjidu Baitullah. Selain daripada Ka'bah, nyang geulakab deungon rumoh Allah, teumasok masjid. Maka gampông geutanyoe saat nyoe lôn deungoe nyang pat lam Rabo na masjid woe keunoe cit geupeugah. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka gét. Gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun malaikat. Maka meunyoe geutanyoe tajak u masjid, nan deungoe lé? Peue jeuet karu that-that? Oh, teungoh bagi makanan. Maka malam nisfu Syakban nyoe na nyang geukheun lé ureuëng malam bak, padahai meutuléh Bara'ah. Bara'atum minan nar. Malam geupeulheueh lé Allah, geupeumeurdeka geutanyoe daripada apui nuraka. Tapi ureuëng Aceh kon Bara'ah geukheun, na nyang geukheun Buru'at. Keupeue geukheun Buru'at? Seubab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah, nyang na teuingat cit keumpeuen teuka. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geuteumeung deungoe dakwah nyang teungoh geugoe nyan. Beupajoh ju nyan nyai lé mantöt, habéh nyan tadakwah. Ka? Seubab sifeuet nyoe ureuëng Aceh meunan, na sakai bi makanan nyang keu teungku hana tinggai dilée. Geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe siat, ikah nyak nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meuteumang hadiah ka jijak woe, aneuk miet, aneuk miet cit nyan peureulée, tinggai ma keuh mantong. Geutanyoe nyang jak u masjid, sunat tabi saleuem watée trok u masjid, walaupun hana ureuëng seuôt. Sebab masjid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama yang hana kosong lam masjid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka geutreun, ka gét meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun, "Keupeue tapeugah masjid raya-raya that? Keupeue masjid meu ureuëng seumayang that?" Nyan hanjeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan, ipeugah, "Keupeue tapeugah masjid? Peue ta cit meunyoe kon masjid tapeugah, rumoh ma kah." Maka gampông nyang ka na masjid, ka na malaikat, ka gét. Ahli nyan dalam masjid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam masjid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam masjid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampoe roh yabah. Bék tajak tanyong na jin lam masjid, meu masjid jin pih na. Na masjid jin, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôk, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na masjid saboh, masjid jin. Masjid jin, masa Nabi jameun na jin jitamong Islam, yue peugét masjid bak Nabi. Maka geuboh nan masjid jin. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malah na jén nyang peugöt meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman keuneuk peugöt meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk ubena makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jén. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman keuneuk peugöt meuseujid. Watée keuneuk peugöt meuseujid lé Nabi Sulaiman, meugeupeuheuet geuhôi tiep jén. Geuhôi ubena jén geupeugah bak jén, "Wahai jén, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia." Nan teuma batée mulia. Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét. Rupanya Allah geukeubah lam laôt. Saban lagée kamoe uroe nyoe ilham ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampai na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jén mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugöt meuseujid." Maka ibeudôh jén itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugötlah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugöt meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugöt. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Ingat Nabi Sulaiman, meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kurusi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kurusi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuh inan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jén Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jén bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh nyan, meunyoe jaga gobnyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jén, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid ikalon lé jén Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Teuingat jén peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugoe han jeuet. Ihôi lah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu nyoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab tanoh, nyang kab-kab kayée keunan, nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu nyan. Ihôi kamu lé jén, hai kamu kah na tugaih laén. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jén, oh, ka meuninggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugöt meuseujid. Kan beda beuh ôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugöt rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe Teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid, kon. Inoe cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, tateken 100, taijok 90. Tateken 100, taijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, jén, bék jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na meuseujid, nyoe meuseujid cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuëk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim nyan, nyan cahaya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000% di gampông Beurangong nyoe Na rumoh nyang na aneuk yatim. Teupo rumoh? Teupo rumoh nyang na aneuk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Toh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubit gohlom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Ah, meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén puta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Alèh nyan toh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, meuseujid na, aneuk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahya meuneumbus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahya nyang na di Aceh, diho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun, beda ngon jinoe. Jameun teungku nyan di meuseujid, rata meuseujid di Aceh nyoe na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di meuseujid na Yasin. Di sampéng meuseujid na rumoh ureuëng baca Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen meuseujid na ureuëng Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca Waqi'ah. Di likot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. U likot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif keubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, geupeugah Beurangong, meu-Google Map barang na tuho. Ilong tanyong bak teuta-teuta nyan lé ho ka puta-puta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana iteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet Tufah. Oh, na han jeuet geuseumeubeuet Tufah, jeuet geuseumeubeuet Mahli. Han jeuet geuseumeubeuet Mahli, geuseumeubeuet Yannah. Han jeuet geuseumeubeuet Yannah, geuseumeubeuet Bajuri. Han jeuet Bajuri, itreun jeuet u yup Matan Takrib. Han jeuet Matan Takrib, jeuet keu kitab Lapan. Han jeuet kitab Lapan, jeuet kitab Bidayah, kitab Masailai. Han jeuet keu nyan, jeuet Quran. Han jeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Han jeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet gét aleh ba. Oh, teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Deh malam, ditanyong ureuëng Aceh, aleh teuh baréh a, aleh iyup baréh i, aleh kiyueng baréh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet deh malam, alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba, bawah bi, ba depan bu, ba, bi, bu. Itanyong ureuëng Aceh, aleh ipoh ba teuh baréh ab, ipoh dikheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alif geubok ba maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan, ya, beuna. Jameun ureuëng luwa geujak u Aceh lagée ureuëng Aceh. Seandainya nyoe berlaku uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureuëng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureuëng Aceh, gubernur Aceh, dari GAM, dari datu sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Ideh lewat gampông lôn, keudeh lewat Kuala Simpang, tuléh buraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureuëng laén tamong u Aceh beulagée nyan. Ureuëng nyan kan kana, ureuëng nyan isu, ureuëng nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe Banda Aceh. Kana bu, soe bu wakil bupati nyan? Tak, bu wali ini deh. Harus pakai berpakaian, beupakai jilbab, pramugari. Awak lam kapai, teutrön keunoe Banda Aceh. Jeuet lagak, pakon laén han jeuet. Hideh di ulée lheueh Teungku nyang ubena bulek-bulek ijak u Sabang, tatipék pamflet beuraya hinan, tameukat kupu, tameukat tupi, tameukat ija krong, tameukat ija teuleukong. Tatuléh beuraya, anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh, anda harus pakai pakaian Islam. Sebulek-bulek yang datang, tuléh ngon bahasa Inggris, nyang jeuet bahasa Inggris. Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung, laju sôk ija krong. Pakai peci, sôk tupi. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleukong. Di taeu bulek ka keunong ija teuleukong lé inong. Nyang agam ka keunong ija krong, teuju gulong ija krong rot lé, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulée, ijak u Sabang, teuijak bak binéh pasi, masya Allah, di taeu pakai tupi, pakai ija krong, nyang inong keunong ija teuleukong, tang-tang cit aneuk dayah ladek mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Ya, tapi nyan hai tapeugah peraturan ka cukup aneh. Malah yang luar biasa, watée trok gob keunoe, ka tanyoe lagée gob kon gob lagée ta. Di bulek-bulek watée trok keunoe ngon luweue puntông, di ureuëng preh ngon luweue kolor. Kan paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh aneh. Anu patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan bahasa Inggréh ipeugah ba? Ya, sabe-sabe Inggréh. Awak Cina tem meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, fong sai tong si hao cong fong si tao ho cing. Sibok di bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue bahasa ipeugah haba? Bahasa Jawa rek nanti mas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo mampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, anu. Jawa ngon Jawa bahasa Jawa. Nyang han ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak Beurangong, lakoe awak Lam Rabo, peugah haba ngon miet Sanusia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit canggup apa. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureuëng Aceh, mak droe ureuëng Aceh, peugah ngon aneuk miet ka han jeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, dek, nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak leku kujak lah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Taeu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureuëng beuet Quran watée lheueh mugreb nyang keu bak dayah, bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takuwoe. Sombong tanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 Teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, ha, buatan nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng di jroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank, péng mandum. Miliaran péng, poh 6 ka itôb. Ya kan? Kok kujai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt, lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto, lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, Rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang Maghrib, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukak keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukak ulèe karéng, galom meukak ulèe surèe nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeupeugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya Maghrib poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. Di tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh Maghrib. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, Maghrib mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teuma piala gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Bak geuchik droeneuh ureuëng beuet seulimum awai. Teungku Imum ureuëng beuet seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara. Bèk geuteun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Bèrèh, han? Tapi na paih Pak Geuchik nyoe pih hana trép lé, nyoe pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudè Geuchik nyan. Oh, takot beungèh Geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya, beu ureuëng beuet, mantap. Ya kan? Hai. Seumeubeuet mahli hana hék. Pakon, ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet ian nah. Meunyoe ureuëng pernah beuet ian nah, artinya pernah geubeuet bajuri. Ureuëng meunyoe ka pernah beuet bajuri, artinya pernah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan that hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubeuet efek. Bah beuet efek. Tulông hana keu sagai. Satu. Bah beuet. Ka? Efek maté neupeubeuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutiku ju. Pakon? Enggak nyan ureuëng ka muphom taseumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe, gua model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah? Tageureuhem, ibalah ijih. Peulom meunyoe na meu-50 taseumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Sale il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Sale il jahil tinna tatoh i hana tima. Ibalek jih. Dan tayue kheun teuh balée, ka kheun laju, kheun laju. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang, takheun seungab. Seungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem, ka beuet. Ibeuet lom, mata that lom. Mata teuh. Tabeudôh tajak, tak peurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat Teungku, cikheun, alif tabarek a, alif tabarek a. Imeusu blah tadi, "Teungku, kai cok puréh lôn." Tabeudôh tajak keudeh, bèk kacok puréh gob, pulang. Imeusu blah tadi, "Teungku, kai cok Quran lôn." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, kai tarek jakrong lôn." Hai, tampa geunteuk, imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét iek." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh itoh iek, icok idong bak kulah. Imeu'en ju iek keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông iek ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju iek, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teubalèe, tapike rot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rot lam kulah nyoe?" "Reubah Teungku." Ban taeu jih ka bulut takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét iek." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe jih neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. "Sakét iek, Teungku." Hanjeuet treun. "Man sakét that, hinan toh, blak itoh." Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon iek ateueh jam musala aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe. Ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon ma nyang jeuet lé? Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu Nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Ka nyoe? Bang kiban takheun ayah nyoe hana aneuk. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah, beugafan ayah, seumbahyang ayah, seumbahyang manyét, tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watèe meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Ci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt tiga-tiga. "Assalamualaikum." Teungku Imum, "Waalaikumsalam." "Teungku Imum, neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum, "Ka teumanoe ju? Ka peugafan ju?" "Kon keunoe neujak Teungku Imum, watèe meuninggai yah lôn na kutelepon kah?" Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum, tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum di meuseujid. Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah peugah hana kajak. Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, ho Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nèk keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Ah, meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribèe. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribèe. Meunyoe hana péng 500, ka ba bak dor seumir kadang itém 50. Alah, ka lôn imum, nyoe lôn imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapreh teumaté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong. Seubab teumaté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, nyan droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Teumaté. Nyoe watèe udép, ya, culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watée maté, nyan ka na idin trok culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuëk meutuwah ho, ureuëng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siarée mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arée hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh teumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Tée neujak u keudée neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh. Meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén tée geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10. Limong krek ho Teungku Imum nyoe pat kueh ngon neubuka puasa. Tée na leubeh péng neubloe ija krong meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok Teungku Imum nyoe pat ija krong ngon neujak meulasah. Lôn seubab seuréng neujak meulasah kèh dong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét Teungku Imum pat seudeukah tupi. Tée karab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu Teungku Imum. Geuteu'oh Teungku Imum keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh. Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulée peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureuëng agam na peurumoh, na aneuëk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuëk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuëk teuntée tugaih peurunoe nyan bak ayah. Droeneuh ureuëng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe gohlom. Peue kupeurunoe?" Peurunoe fardhu ain. Peue fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupaih. Cara tôb aurat beubeutôi. Bék hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagée sôk jilbab, nyan salah. Watée neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagée nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureuëng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka tée tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siab, nyoe kamoe agam tée meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe, na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk i gobnyan ilikot itimoh rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan, meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju, keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng na tuleueng, nyan tuleueng nyoe cit cimat bak muka droe bék mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe ka bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh noe batas muka. Maka tée tatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya enteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah. Maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan. Maka nyan keuh éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusôk teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na jak beu seubab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keuh tugaih lakoe peurunoe, nyan keuh maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Meunyoe lakoe ureuëng beuet, kuk mantap. Tée mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak meuseujid, tapi ka siab i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulôk beulanga. Ija krong teulôk kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siab, rumoh gob nyang kaya-kaya ileueng ambal, yum ambal trok 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5 ribée simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sebab kama tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jipeugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija baték peurumoh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Lheueh mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyan pat ko? Teungoh kutueng seumayang." "Bagaih beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuk ureueng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuk miet ko ramé ku idong aneuk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukup kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku aneuk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teudapoe aneuk miet tanyoe mandum dalam. Baidong peunoh lam rumoh, babah sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumèe ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watèe keuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peue geukeunong malèe gob-gob?" Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut. Nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet that ramé nunggu, itu geubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh tu that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, beu ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet. Uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan kon saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan beu ôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon tes seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn tes beutôi. Watèe sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, tes neuseumayang. Bèk kakheun, bèk kaseuôt kah lé bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Teuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, Lôn tanyong teuh baroe aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, lôn peurunoe mahli, ku teuba anjing lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh saban ka. Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan-meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh a, watèe takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureueng, that payah lagèe Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, tueng, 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 jok gob deh. Ya kan? Nyan, geutanyoe tapeutupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang keu lôn. Sidroe ureueng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilôn su ka baroe that, hana piôh-piôh sabab. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureueng baca Quran lagèe nyan, geudong seumayang, jeuet keu imum, atawa kon imum lagèe nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neu-eu pat salah. Nyang keu lagèe Wahid bunoe Teungku. Bak Ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat Ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bèk dai neupeugöt ta dua titik maté. Puta bacaan? Neu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureueng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode bukon nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureueng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beu, maté ba tinggai beu. Meunyoe maté dai tinggai, ha, meunyoe deuk ramé ureueng sot. Cit keumpeuen saja lam ulèe teuh. Maté ba tinggai beu, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beu ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ha, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk nanti nyoe Ramadan ka trok. Tinggai aneuk miet muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus Samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyang ka jeuet woe jak pajoh bu lé. Nah, nyoe teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba sagai tapeurunoe, kok jai salah lé unggu. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna, kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuampôn lôn, ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn, ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn, ya Allah, wajbur. Geutanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus peue makna dubur, rupanya kubul dan dubur. Uta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lah dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuampôn desya lôn, ya Allah." Ya, teumi basa ngeri. Warhamni, neusayang keu lôn. Ureueng ceumeucue ikoh jaroe, ada masjid kisah di Jeddah. Yang mencuri dipotong tangan, yang membunuh dibunuh. Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Mancung lehernya, ngeri. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Tapi yang aneh, untông yang aneh, leubo awai hanjeuet pakai lé, ya. Na lonte. Meuramah. Geutanyong lé Abu, nyoe, ha, teuma pike lé. Ci pike-pike that. Pike, pike seumayang kok, pike seumayang kok. Na lôn kalon ngon mata ulée, di Arab ada lonte. Nyang kalau ureueng laén. Geukheun lé Abu, aneh. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Saya setahun tinggal di Amerika. Amerika itu yang terkenal dengan segala kebebasannya, ternyata di Amerika hana lonte. Qul ngon ujong lidah, qul. Qul huwallah. Qul akala ya'kulu, qul, qul, makan bahasa Arab. Ikheun lé aneuk muda nyan mustahil Abu di Amerika hana lonte. Geuseuôt lé Abu, hana aneuk meutuah. Hana mungken Abu, geujaweueb lé Abu nyan. Na kateuka di Amerika hana lonte. Tuhan yang satu. Sebab lôn kujak u Amerika, kon kuat ibu-ibu Tuhan di baju. Tu'oh malaikat kulungkop saboh tika keu adek ma keu bandum. Ilôn kujak u Amerika, kujak seutôt di mana ada Islam, ada masjid, Islamic Center dan sebagainya. Ilôn kon kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab, kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte. Nyan, kalon meunyoe meunan penting that beurôh-beurôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe. Jadi geutanyoe jak malam nyoe, nyoe hana mandum jak deungoe dakwah. Peurunoe peurumoh dan peurunoe Na ureueng sibok ngon HP, sagoe nyoe, sagoe jéh, peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyang ka watèe puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék, ha? Wajéb peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, tapi ada juga orang yang sibuk malam ini, sibuk geurekam hanya untuk mencari kesalahan tukang dakwah. Na lôn kalon bak media ureueng peuék. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk, jak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, dosa. Geujak-jak keudroe geudosa, geuéh keudroe geuéh dosa. Bahkan galom peurunoe aneuk ngon peurumoh. Gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, karena gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai jeuet dosa rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan dosa rayeuk ayah. Jadi tanyoe malam nyoe kan saban ureueng deungoe dakwah lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông. Ureueng sakét, beudôh tayue jak peurumoh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe, ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan hana payah taéh lam nuraka meuploh ribèe thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gèt akai teungku peue hana? Nyang keumalam nyoe barô teupeue akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Ureueng patah gaki. Na nyang beungéh keu teungku. Ada orang patah dibawa ke tempat dukun patah. Atau keu dokto. Watèe trok bak dokto, imat ureueng patah nyan ipeuteupat lé dokto kareuna tuleueng ka cikok. Watèe ipeuteupat, jipres macam dum. Sakét meuhan. Di ureueng sakét na beungèh keu dokto? Beungèh. Alah, dokto lé empat penyakit nyang ka mat, bèk lé nyang ka tarék barangkaho, cukôp sakét. Nya kan? Padahal tujuan orang yang mengobati itu bagus. Tujuan ureueng peuubat nyan gobnyan beupuléh, beugöt, beutimang, teuh geujak bèk cikok, teuh puléh. Tanyoe kan? Tapi geutanyoe sakét, beungèh teuh keu ureueng peuubat. Pakon? Karena tanyoe meupeunyakét. 20 ribèe geulakèe lé Teungku sibuleuen lagèe tareupah aneuk jok bak abah. Na ureueng beungèh keu Teungku dakwah pui peugah nyan, gobnyan teungoh brat sakét. Meunyoe dub nan hana gata, hana kutu'oh peugah lé. Meunyoe gobnyan hana sakét, peue pasai beungèh? Kok göt akai. Taeu teuh abéh dakwah tatanyong na beungèh. Tanpa tasadari, nyang beungèh nyan nyang meupeunyakét. Teungoh geubela geutanyoe. Geusok lé ureueng, Teungku neupidato, Teungku bèk keunong keudeh keunoe, Teungku bèk keunong-keunong gob, Teungku kiban cara tapeujaco bèk keunong ureueng. Ban tapeugah keu ureueng tinggai seumayang, dum tinggai seumayang, kiban han beungèh ureueng. Tapeugah keu korupsi, ureueng korupsi. Tapeugah ureueng piep sabu-sabu nyan teungoh ngeutren. Tapeugah keu ureueng meupat nyan sikarab rata-rata. إذا مر متعلم على قرية يرفع الله العذاب 40 يوما من مقابر تلك القرية. Apabila lewat ureueng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat, Teungku. Nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureueng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, kereta api. Aneuk miet beuet, apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah. Inan teumeubeuet, han teupeue pih ureueng lam kubu. Kereta apui meunyoe ka beurangkat, dia tetap jalurnya, ya kan? Meusti teukeudi leumo ikoh ateueh ren, iék leumo, kereta apui deungon plueng, ipok meuhan. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe kelebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu Sya'ban. Nyan kan kereta apui leumo nisfu Sya'ban. Nyoe sebab malam nyoe malam kejadian nyoe, maka pakai tapeugah nyan. Bukan kereta api yang salah. Dalam kitab An-Nawadir, tapi kita yang berada di salah jalur di atas rel kereta api. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Kan Teungku salah, tanyoe watèe karena jameun ka golom na listrik. Golom na kita minah bak buet nyan peue pasai keunong. Maka na bahasa Aceh, soe nyang kab campli nyan keu-eu. Soe nyang maneuk nyan madeuk. Droeneuh ureueng inong maneuk, han mungken kamoe agam jak éh tapui madeuk. Hari nyan sente droe teuh saboh. Meunyoe meunan tergantung niat. Jadi malam nyoe tanyoe trok keunoe, tajak tueng ileumèe. Cara tueng ileumèe. Tapi jameun masa Nabi Isa bang geuteubiet seupôt that-that. Nyang kadua malam neujak dakwah, rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Ileumèe na lhèe macam. Watèe geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat, putéh, cukup lagak. Yang pertama tipe manusia nyan lagèe tanoh. Yang kedua manusia nyan tipe lagèe gapeuh. Beudôh Nabi Isa nyang keulhèe manusia nyan lagèe daun keladi. Bukét nyan bak geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, ternyata sineuk aneuk batèe raya. Tipe nan doa. Aneuk batèe. Hai tipe nyan meutahe Nabi Isa karena aneuk batèe nyan lagak that cahaya. Jadi manusia nyan na nyang lagèe tanoh. Aci neukalon tanoh. Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Simalam beungoh bahasa Aceh. Rupanya Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh aneh?" Oh, setahun tidak hujan, tapi tanah itu bisa menyimpan air. Teungoh neukalon ateueh batèe nyan, watèe takueh mon, lam mon nyan na ie dalam. Maka na bak kayèe yang bisa bertahan sampai setahun tidak hujan, tapi bertahan hidup pohon kayu tersebut. Inoe di Aceh bak u, sithôn hana ujeuen bak u udép kan? Udép, bahkan dalam na tanoh na ie. Bak kamoe di Arab bak kurma. Nyan bak kurma bak kamoe nyan hana ujeuen, jarang that ujeuen bak kamoe di Arab. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Di Arab hana ujeuen, sithôn hana ujeuen bak kurma udép. Bahkan dalam tanoh na. Artinya, sumur dan tanah ini besar daya penyimpanannya, rayeuk teumpat simpan. Meunyoe bahasa aneuk miet muda, bloe HP, rayeuk ram ikot. Jadi na manusia lagèe sifeuet tanoh. Geujaweueb lé ureueng nyan, sigoe tadakwah malam nyoe, thon nyoe tadakwah nyang keuthon ukeue, keuthon ukeue mantong tinggai. Macam-macam makanan, mantong beurah-beurah, gantoe-gantoe, sabe bak uroe nyoe boh anggô. Thon nyang ka u likot. Nyang tapeugah teungku teuingat lôn. Geujaweueb lé ureueng nyan, teugrah lôn bak tungkat nyoe teubiet ié. Masya Allah, maka inilah janji Tuhan. Itu manusia pertama. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Yang kedua, na sifat manusia seperti kapal. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggung lé Allah. Hana musti keunong uroe, keunong angén, mantong takeubah babah reului, tho nyang na bak gapeuh. Maka kapas itu tidak besar, hana rayeuk ram bak ureueng nyan penyimpanannya. Satu hari habis, munzukum ta'budullah fi hazal hajat. Habéh ié nyang na bak gapeuh. Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyan? Tadakwah malam nyoe, geujaweueb lé ureueng nyan, arba'a mi'ati sanah. 400 tahun. Nyan lagée gapeuh. Ibeudôh ulée kôb. Tapi nyang bahaya manusia seperti daun keladi. Phon leubô. Itôh ujeuen di malam beungoh, itôh ujeuen, geutanyong bak Allah. Ya Allah, ada apa Isa? Na ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe, ya Allah? Geujaweueb lé Allah Taala, na'am, na. Nyan duek di malam beungoh ujeuen. Jadi na ureueng malam nyoe lagée nyan. Na dakwah sampai poh 1 malam. Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureueng nyan nyang ibadat. Nyan, ternyata tiga macam cara manusia menerima ilmu. Itu biasa ulam babah Nabi Isa, ya laitani kuntu min ummati Muhammadin. Maka tipe yang pertama sifat tanah. Maka ureueng nyang le that penyimpanannya ilmu, dinamakan ureueng saleh. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala di malam-malam nisfu Sya'ban. Manusia pertama saleh. Yang kedua saleh. Paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peue udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneuk phot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Rot 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watèe karab trok u langèt keu phon geuh. Jak plè aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe, hana meutheun sapat, geubalek rot wie, hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen, geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geujak seutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt u meuseujid, meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumaat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, teuingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka kumeugeudong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meuroh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyan keujadian. Ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Mantong hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Sebab lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi geude. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén urusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan, meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Karena sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teuh geujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusinan aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe deungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet jih ka lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, seubat lam seupôt, oh, hana santai lom, kiban keuneuk jak, meusipak batée-batée keuh. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt, lam maté kuseutôt hana. Hana patéh ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Geuh RBT. Hana thot marit watée nyan. Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa geuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teuta ureueng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyan teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju, untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana peutom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho keu ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupakat Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, "Ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan." Beudôh jak teuma lanya ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alèh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka keujak laju Teungku, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Nabi tanyoe meucahya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahya cit teuh malam." Pakon meucahya, geupakèk sentée ulèe, gak lulu peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu mandum. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajèe, pakon teungoh geumo. Keu soe geumo? Geumeudoa keu geutanyoe mandum, teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah, neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa salli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keuyue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe tanyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Maka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Soal lagi, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I ateueh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Ya kan? Walau kuntum pat Allah, ainama, tusamma wajhullah. Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u, lagèe ureueng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakèe bak Tuhan, bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe ta lôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bèk ngon Tuhan bèk meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureueng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, lôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana peugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe doa, geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulèe tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulèe kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakèe bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oi lôn peureulèe keu peurumoh beugöt akai ngon aneuk-aneuk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oi lôn beuna aneuk nyang saleh, Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Peugah bak Tuhan, nyang bèk meunoe, "Tuhan neubi ju nyoe, hana peugah lé," hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu-ék kupeugöt rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatoe bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan tang. Bék atoe mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék atoe mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Bukan kan doa. Buka, na deungoe lé beuo teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beuo teuh, hana panyang-panyang layoe. Dakwah cit beuo jih, jih ata beuo mangat nyoe ka le pane lom. Lagée tanyoe pajoh rujak, iboh rujak dua aneuk lam cupé kôb mangat, bai beuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyoe teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, nyan, malam nyoe, ya, malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Sini kalau watèe. Han deuh ta-eu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuampon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuampon dosa." Nyang peurtama beuampon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuampon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuampon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Ampon dosa awak thon. Tolong na awak meukai luwa. Na tiga dalam doa je mandum. Pokok jih mandum tu mandum beuampon dau. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampon. Muphom? Meunyoe syirik hana geupeuam, nyan cukôp yo tu meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuampon malam nyoe." Nyan malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuampon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "Illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé, masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat, geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue, ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, teuma hai tamubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé nyan jeuet rhah ék. Mapa ék ateueh na rhah ék ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutông doa, salom, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Na doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan kana. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyoe jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah kana masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah nyan inong nyang seuring that masyru' ku. Teungoh-teungoh hidup. Au! Ai meutali abi. Ai tamong. Ti krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas lé, gadoh tabaca keu jén lempap nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe nungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lewat nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Ku that gawat kejadian. Bukai lé. Nyan nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Kena model geutot apui nungku geupeuduek ngon apui geucok campli kleng nyan siteungoh kilo geutiek lam apui. Jibeudôh asab kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Kali nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng teungku nyoe jén gét teungku, tabalek adak gét pih jén. Hana cerita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop u dalam lé jén, jén teumeuke. Maka hana cerita jén gét. Makanya beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, neukheun kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet nyoe. Oh, hanjeuet keu Quran nyoe. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai teungku lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nyoe peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salam musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, ya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan tanyoe han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugét-meugét. Ureuëng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Han kiban cara teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudoh nyan awoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông teungku penyebab mudah that-that gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan pokok tameudendam-dendam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan siap bang deh lam syeuruga keudeh. Meupaké guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajée partai han geudong teupat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Ban geukalon bajèe Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusok bajèe PDI. Gara-gara bajèe geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampai ngeunah laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang bakée nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen mupakée hai tem gak gu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang pakée jih. Ikheun lé aduen, ikah kan adoe kée, meunyoe keu ratnoe kadang kah kan adoe kée donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kan aduen kée, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek mupakée gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudah Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu neulangkah meulasah. Peue na acara Pak Geuchik, tanyoe buet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu, reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Kusumpah neulang mon teuk. I Pak Geuchik piang deuh nyan raya panyang, matrat Pak Geuchik, apa ku keke deuh. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe. "Droeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Droeneuh imum, imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyak eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakée din ka kalét ma keu keke, ka lakée kontak listrik. Rupanya hai tem gét bandua anggu. That treb hai tem gét. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuuteuen bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watée lét bui lam kawan ramé nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe, ikayée kok paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui ngu. Ipakée bajée jakét lam bui nyan. Watée teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungu mi teugom adoe, meujikab teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, geutat raya bui. Watée teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikab adoe akée. Icok kayée meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jiro darah, ipangke adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampai puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampai gét keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugét lé Teungku Imum han gét, geupeugét lé Geuchik han gét, ipeugét lé bui ka gét lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureuëng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom, bèk uteuen nyoe hana treb lé kabeh. Peue-peue droeneuh meukaran, hana peue nak peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Óh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureuëng jieb minuman arak. Watée meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagée sabu-sabu, ganja dan sebagainya, meunyoe meunan ureuëng nyang mengkonsumsi narkoba nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kala. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran alat zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureuëng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na Teungku ureuëng hana geupré-pré keu meutina. Kan geupiôh-piôh cit teuhék Teungku. Hai nyoe bék teubayang meunan, kan? Arti hana pré-pré meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Hai. Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Aneh na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée. Saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah talangue nuraka. Cukup bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina goh lom teuntée sigoe minggu sigoe tateumeung ku. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh, kadang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon, bu, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya, cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulée lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh, meusti di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka lhée buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu teuk lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek-tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meureumpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, nunggu ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ah, ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapeuriksa di Beurangong tu. Nyang geukheun zina peue lé? Nyang geukheun zina peue? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lé meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue geukheun? Meujunub atau meuseutubôh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu-Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu-Islam. Ahli nyan beurakal. Ahli nyan beubalek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak u haji, gobnyan ka mampu hana geujak u haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang, tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali, hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan teungku geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, neukheun meunan. Ha, meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Itanyoe nyang na deuh zina ata lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka neugeulawa kèe-kèe ngon batèe. Ci seumiké siat. Na, bèk seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keu paki teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salam, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok sering tadeungoe cerita nyoe, nyoe durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cibak aneuk teutab peugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid Glam. Nyan ka teu'ot-teu'ot lom. Itanyoe tapeuingat aneuk bèk teu'ot tanyoe, itanyoe tuwoe teuh na ma teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Toh ureueng chik tanyoe, Teungku? Yang pertama, ureueng chik yang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara geuh nyan kan? Hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Nah, tapi secara adat, ya, dua geuh nyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka tabok, nyan ureueng chik. Alheuh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob jak agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe, Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyan ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Selama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeubateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk geuh nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyan keuh gurèe teuh. Nyan gurèe teuh ureueng chik, durhaka ngon gurèe u langèt jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dum na ramé ureueng beuet di Seulimum. Dum na ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dum na ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dum na ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled Nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alah lé Aceh nyoe, Teungku. Meuribèe ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum, Teungku, han lé Banda Aceh nyoe, Teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukup payah bak tamita, Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe u gampông kujuri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe u gampông rupanya tukar rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurèe. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurèe. Mamen na tanyong soe bak lôn, takot ka hang teumong woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe neumeuleukeut lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icom lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurèe, durhaka ngon ureueng chik. Nyan, meunyoe meunan, Teungku, ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureueng keuramat, lakèe meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh, soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhèe droe ureueng keuramat. Nyoe bak ureueng keuramat lhèe droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureueng lhèe droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureueng nyan, murka Allah bak murka ureueng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureueng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhèe soe? Droeneuh ureueng inong, lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bèk lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe, ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teubeungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Cit teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak, beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watèe geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batèe ijo. Alheueh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacèt ijo. Alheueh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajèe, bajèe ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureueng chik. Ci yue meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalém ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuka ka malém kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doa. Doa gurèe pih lagèe nyan, geukheun lé gurèe, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beureh nyan. Droeneuh ureueng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakèe meu'ah, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulèe. Na deungö? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulèe, bèk bak ulèe lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulèe droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh, nyang hôi bang keu lakoe, bang. Neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salehah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salehah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagèe nyan? Na? Ah, nyang na cit dong keunoe ukeue ineuk poto. Pat takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bèk peurumoh gob. Bèk tapeukeuramat umum tanyoe. Bèk nanti watèe woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bèk mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadôh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong, nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neuh, neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha la, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah teulapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watèe ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong yub tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teugeubôh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bèk beungèh-beungèh, neuteugom ju bak tapak, neueu geutanyoe lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai kubeudôh. Itanyoe agam pih bèk woe tajak tes ndeuk. Tapeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Peuglam, ya, syeuruga yub tapak aki kèe nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulèe silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutu'oh cara ngat ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusu-gusu bak ruang rumah, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai nyang puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Ka na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk thot nyan. Ka tagusu-gusu kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la ngon lakoe beugok. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kèe diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pi bèk tamah ngat bagah maté nyoe. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na teu'oh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé sabab ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa, geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya jak ju u laôt. Peue buet Iblih u laôt jak keumawé? Kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bak ideungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop Swallow lidah. Keubeue, ubit silop Mirado. Tapi eungkôt hana nyan kalon. Maka ureueng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watèe peubuet watèe manoe droeneuh. Ha, ni kan kah tiga gua sapeue neuseuôt. Karak teungon. Watèe maté. Watèe maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam, teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na meuupat kheun keu gob macam dum, watèe keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Teungku Imum ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan kèe honda-honda kok pakai. Gara-gara meuupat, meunyoe meunan ureueng meuupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bèk panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureueng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureueng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujut bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureueng meusihé, ureueng beurmusoh-musohan, ureueng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureueng meuupat, nya, ureueng meuzina, nyan mandum, ureueng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bèk lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi eu. Woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakèe meu'ah dosa bak mak ngon ayah. Neupeumeu'ah dosa lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakèe meu'ah, neupeumeu'ah dosa lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bèk tuwoe untuk malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bèk lakoe gob. Lakèe meu'ah neupeumeu'ah bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuk ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geuta trép ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang, tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang, dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn i rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulom lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeu'ah desya lôn bang. Nyak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun magun bang. Padahai nyak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kutu'oh selera droeneuh bang. Neupeumeu'ah desya lôn. Lakée meu'ah. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, bu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tageujak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét i tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meu'ah lôn peugah cirét, geuh sibuleuen cirét i tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat, mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama i tanoh suci, nyoe pat ciri atau kubloe Arab. Ciri agak peuleumah, keupeue ciri? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat i Zam-Zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geupakan, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana sapeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadoh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, nyang meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, siteungoh sa lewat limong, ka droeneuh hana eu-eu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukumiet ka bunoe kan. Tanyoe ka berada siteungoh sa lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Beurangong. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على